Yariywan yachariyman hamullaychik, kaykunam kay semanapi allinnin willakuykuna. Nefmi, 2027 watamanta, samana punchawkuna, martesmanwan viernesman chayaqkunata lunes punchaw mana sunanta munan, chaynapa hichpallanpi kachkan hinaspa llamkayta mana tipichinmanchu hinaspapas. Suyupi Hawái chaypi ruray ruranata yanapanman. ONUpa 1994 watapi paqarichisqan Día Internacional pim, Perú suyum indígenakunapa derechonkuna, ukyallaynin, rimayninkuna, allpankuna nanachinan, amachan rurananman hapipakun. 10 agosto killapi, Chocopa San José del Palmar llaqtanpi tarikuq, 7,4 pacha kuyuy paqariqmi, Colombiapi 250 wañusqata, 3770 kirinchasqata, kay willakuy wichqakunakama, Sager Ho. Huánucopim yachay hatipaqkuna Oreobates azulensis manaraq riqsisqa uruta tarirqunku. Kaytaqa Parque Nacional Cordillera Azul, harkasqa muyuriqninpim tarirqunku. Peruano yachay hatipaqkunapaqmi payllapi morfologikunawan genéticakuna kachkan. Perú suyum Colombia suyupi pacha kuyuywan, llapa ayllukuna sakakuyman chayaqkuna yanapananpaq, 12 tonelada yanapakuykunata apachin. Iskay yanapakuypi voluntariakunawan, yanapaypi yachaqkunawan yanapanantapas willakamunmi. Kamachiqmi 16 departamentokunapa, 607 distritonta 60 punchawpi utqaypi yanapaman churarqun. Kayqa kay suyupi 2026 watamanta 2027 watakama para pachapi yaku pisi kaptin karqun. Perú suyum 2026 watapi segundo simulacro nacional multipeligrota rurarqun. Kaypim pusaq chiku pusaq, pacha kuyuy kaptin runakuna, imaynata ruranankuta rurarqunku, hinallataq huk sasachakuypi kaypi ruranankupaqpas. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.